Siwmai, a ni yn fyw, croeso mawr I chi, croeso enfawr I sesiwn fyw ola'r flwyddyn ysgol. Ni wedi cyrraedd diwedd y flwyddyn. A dyw tywydd yn mynd I bod yn gret, mae tymau bach yn well heddi. Felly, croeso enfawr I chi, ni'n mynd I fod yn ei gweithgareddau heddi ar gyfer diwedd tymor yn ein sesiwn Arweinwyr Adobe Express. Croeso I chi, os nag I chi wedi bod gyda ni ar un o'r sesiynau yma, ar hyd y flwyddyn. Wel, y gyntaf, ble chi wedi bod? Ble chi wedi bod? Ond yn ail, dewch I ni gael redeg trwy cwbl o reolau ar gyfer sesiwn Arweinwyr Adobe Express. Nawr, hefyd, dewch eich sylwadau mewn, gwedwch siwmai, cywch chi roi'ch sylwadau ar YouTube, ar streamiad, os chi'n gwylio fyna, neu hyd o'n ma'n e-bost i'r agor gyda fi, felly athrawon, lle chi ymateb i'r e-bost gyda'r dolenni, a gewn ni whoop whoop a shout-out i'r ysgolion sy'n ymuno gyda ni. Felly, rhowch wybod I fi ble chi'n ymuno gyda fi o heddi I ni gael gweud siwmai. Nawr te, reolau Arweinwyr Adobe Express. Yn gynta, cofiwch eich bod chi'n gallu, lan fyna ar y top, oedi os oes angen. Nawr, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym I chi trwy'r gweithgareddau bore yma, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, mae croeso chi wasgu pause, ble bynnag I chi'n gwylio hwn, a wedyn dal lan to pryd mae'n swto chi. Yn gweud hynny, dwi yn mynd I fod wneud y gweithgareddau yma ar y porwr, a wedyn ar yr iPad, felly dwi'n mynd I fod yn wneud popeth ddwywaith. Felly dyle hwnna fod yn rhoi tymed bach o amser ychwanegol I chi gael dal lan os chi'n teimlo bod chi chydig tu ôl fi. Yn ail, mae yna wobrau ar gael am ddim I bob un ohonoch chi os ych chi'n cwblhau o leia un o'r gweithgareddau heddi. Felly, os ych chi'n cwblhau un mas o'r ddoi weithgaredd I ni wneud heddi, wneith Adobe ddanfon gwobrau am ddim i'r ysgol I chi. Nawr, p'un bod yn mynd I gyrraedd cyn diwedd y tymor, sa'n siŵr, ond driwn ni'n gorau glas. Ac yn drydydd, mae da ni wobrau arbennig I reina o'noch chi sydd yn arweinwyr Adobe. Wel, beth yw arweinwyr Adobe yw disgyblion sy'n mynd ar sgiliau chi wedi dysgu. Dyw e ddim yn gorfod bod y gweithgareddau chi'n neud heddi. Unrhyw sgiliau Adobe Express a mynd a dysgu reina I blant arall yn eich ysgol chi. Falle bod chi'n moyn mynd lawr i'r dosbarth gyda'r plant bach a dysgu nhw sut I beintio, sut I arlunio gyda Adobe Express. Neu sut I ddefnyddio animeiddio o sain I gael animeiddio cymeriad gyda'i llais nhw. Felly, chi'n jyst yma'n dangos rhywbeth bach hwyl I ddosbarthiadau ac I blant eraill yn eich ysgol chi, os newch chi hwnna I chi'n arweinwyr Adobe Express, a fe gewch chi wedyn wobrau arbennig am ddim. Nawr, I gael y gwobrau arbennig yma, y gwobrau I bawb a'r gwobrau arbennig i'r arweinwyr, mae angen i'ch athrawon chi I lenwi y ffurflen fydd yn dod ar e-bost I nhw prynawn mawr thai. Nawr, yr unig ffordd maen nhw'n mynd I gael yr e-bost na yw os maen nhw wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn heddi. Felly, athrawon, os nag chi wedi cofrestru, newch yn siŵr bod chi'n gwneud e'n awr. Ewch I arweinwyr.express.cymru, athrawon, a cofrestrwch ar gyfer y sesiwn fel bod chi'n derbyn yr e-bost na hawlio'r gwobrau am ddim I bawb o'ch dosbarth chi. Reit te. Nawr, beth yn ni'n mynd I fod yn gwneud heddi? Wel, heddi, dewch I ni gael edrych ar y dudalen heriau. Nawr, mae'r dudalen heriau yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna. Felly, bydd eisiau chi agor hwnna lan drws nesa I Adobe Express. A fel chi'ch chi weld, y ddolen yw bit.ly/express diwedd 24, achos ni wedi cyrraedd diwedd blwyddyn ysgol 2024. Right, dewch ni gael gweld y dudalen heriau yma te. Felly, dewch I fi gael gwared ar y reolau, dyna ni, a dewch I ni gael dangos y sgrin. Dyna fe. Right, dyna Adobe Express, ond dyma'r dudalen heriau. Chi'n gweld maen nhw ar tab gwahanol gyda fi. Express ar un tab, dudalen heriau tab arall. A dyna beth dylech chi wneud hefyd. Os chi ar y iPad, beth dwi wedi wneud yw, mae da fi Express ar agor, wrth gwrs, App Express ar agor, ond wedyn hefyd, mae da fi, dyma ni, oops a daisy, mae da fi Google Chrome neu Safari, le fi wedi agor dudalen heriau hefyd. Nawr, allwch chi I gyrraedd hwn, ddefnyddio camera eich dyfais, a sganio y cod QR sydd ar y sgrin nawr. Dyma fi'n neud efo hyn nawr. Defnyddio camera eich dyfais I sganio'r cod QR, bydd yna'n dod â chi I fan hyn, neu wrth gwrs, allwch chi deipio
allwch chi deipio, dyma fe, bit.ly, mae lan ar top fan hyn, bit.ly, slice, Express, diwedd 24. I agor y dudalen heriau. Right, nawr te, ni wedi cael sylwadau wedi dod mewn. Dych chi'n gael gweld, pwy sydd da ni te? Dyma ni. Mr Parry. Siwai, Mr Parry. Blore da, oddi wrth, blwyddyn 3, Ysgol Gwers, draw fyna, yng Nghwm Gwendraeth, yn eich ysgol hyfryd newydd chi, joio gweld eich adeilad newydd chi draw fyna. Siwr i chi, Mr Parry, a siwmai blwyddyn 3, croeso mawr i chi i'r sesiwn. Right, nawr te, be ni'n mynd i wneud? Wel, yn gynta, ni'n mynd i fod yn yr her gynta yn neud tyma bach o waith dylunio graffigol heddi. Ni'n mynd i fod yn dylunio atgof mewn arddull llyfr nodiadau o'ch hoff atgofion chi o'r flwyddyn ysgol. Iawn, o'ch hoff atgofion chi o'r flwyddyn ysgol. Nawr, wrth gwrs, os i chi falle ym mlwyddyn 6 yn ymuno gyda ni bore yma, falle bod chi moyn wneud eich hoff atgofion chi o'ch amser yn yr ysgol, achos wrth gwrs i chi yn gorffen fore i wneud i Gwener. Gwedwch fyna, dechreuwch feddwl am eich uchafbwyntiau chi, rhyw 3 neu 4 uchafbwynt o'r pethau chi wedi mwynhau wneud fwyaf yn ystod y flwyddyn ysgol. A dyma rai syniadau chi, diwrnodau mas, eich hoff, fi'n rhoi yn ormod yna, hoff wersi, neu digwyddiad ysgol, rhywbeth chi wedi gwneud fel ysgol gyfan, o chi wedi gwneud rhywbeth arbennig ar gyfer digwydd dewi falle, neu y mabol gampau, a wedyn pobl pwysig, ydych chi wedi cael rhyw ymweliadau gan rhyw bobl pwysig. Felly dechreuwch feddwl am hwnna. Nawr, glywch i'r bing bong nawr, dwi'n meddwl bod fi wedi cael e-bost. Ydw, fi wedi... Mr Parry yw e. Mr Parry wedi e-bostio fi hefyd, dwi'n neud siŵr bod fi'n gweld y neges. Fi wedi cael e-bost, a fi wedi cael neges ar streamio. Na fe, siwmai gos las, siwr i chi. Right, dewch i ni gael jwb yn Express te, i ni gael dechrau ar y weithgaredd yma. Right, nawr, yn gynta, dwi'n mynd i newid iaith Express, achos ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg gyda fi fan hyn. Nawr, i newid Express i fod yn Gymraeg, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, fe welwch chi'r cylch yma'ch avatar chi. Nawr, mae'n ni'n edrych fel rhyw gacen ryfedd gyda llyged, ond trwy hwb, maen nhw fel arfer yn las neu'n borffor, dwi'n meddwl. Chi cliciwch ar yr avatar, a wedyn allwch chi glicio ar settings. A pan ych chi'n clicio ar settings, allwch chi wedyn fan hyn ar y top fan hyn newid yr iaith i'r Gymraeg. Dyna'r dewis cyntaf ar y top yna, Gymraeg. A dyna ni, clicio i ffwrdd o'r ffenest na nawr, a dyma ni yn defnyddio Express yn Gymraeg. Iawn, dwi yn mynd i fod yn creu graffig, felly wrth gwrs dwi'n mynd i glicio ar y deilsen fawr werdd sydd yn dweud creu graffig. Chi cliciwch ar hwnna, y deilsen werdd sydd yn gweud creu graffig, a dyma ni, i ni mewn yn Express. Nawr, os chi ar yr iPad, byddai gyda chi nawr mewn eiliad, pidwch yn poeni. Nawr, y peth cyntaf sy'n eisiau chi wneud nawr te yw dechrau meddwl am gefndir eich tudalen, cefndir, background. Nawr, dwi'n mynd i chwilio yn yr elfennau yn y cefndiroedd. Felly, ble mae eich godau ni? Dyma fe. Dwi'n mynd i fynd, clicio fan hyn ar elfennau ar yr ochr chwith, elfennau, a wedyn, lan yn y top fan hyn, dwi'n mynd i sgrolio draw a dewis cefndiroedd. Pam ti'n neud na? Cefndiroedd, dyna fe. A mewn fan hyn nawr, chwiliwch am bethau fel, allwch chi chwilio, dwi'n hoffi watercolour. Watercolour. Dyfrlyw. Mae rhain yn gefndiroedd hyfryd, chi'n gweld nhw? Mae'n neis iawn. Felly, allwch chi chwilio am rhywbeth watercolour. Rhywbeth arall sydd yn gweithio neis yw abstract, felly allwch chi chwilio am abstract. A gewch chi bethau fel hyn, mae rhain yn cool neu nhw. Siapiau diastyr felly yw abstract. A mae geometric yn rai sydd yn gweithio neis hefyd. Geometric. Dyna ni, mae rhain yn gallu rhoi cefndiroedd cool i chi hefyd. Right, dwi'n mynd i fynd nôl i'r cyntaf dwi'n meddwl a dewis watercolour.
A dewis un o'r rhain, achos bod e'n y tab cefndiroedd yna, mae e'n mynd i osod yn automatic, dyna ni, fel cefndir i'r dudalen. Right, fi'n mynd i neidio draw ar te i'r iPad i gael neud yr un peth. Right. Dyma fi ar yr iPad a'r app Adobe Express. Felly, dwi'n mynd i greu poster. Felly, ar y riban top yma, sgroliwch yr holl ffordd draw i'r dde, a yr chweched un o'r diwedd, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yw posters. Dyna fe. Nawr, dwi ddim yn moyn y testyn yma, felly dwi'n mynd i wasgu'r bocs testyn yma a mynd i edit, delete, gwasgu'r y bin i gael gwared ar hwnna. Nawr te, dewch ni gael dod o hyd un cefndir. Chi fi'n i wasgu'r ad ar y gwaelod, dewis Adobe Stock, a to fan hyn ar y cornel top ochr dde, dwi'n mynd i wasgu search photos. Lle chwilio fan hyn, lle ni chwilio am watercolour, dyma ni. Mae'r reina i gyd yn hyfryd, neu felly na i reid rhywbeth gwahanol ar yr iPad, felly na i chwilio am geometric. Right, iawn, gret. Sgrolio lawr, dod o hyd un dwi'n hoffi. Fi'n licio'r lliwiau fyna. Dewis yr una. Yn edrych chi wedi dewis eich cefndir, yn y cornel top ochr dde, drws nesau'r bar chwilio, fe welwch chi fotwm sy'n dweud add 1. Felly na i wasgu hwnna. Nawr, mae'n mynd i ofyn i fi beth i fi moyn wneud. Pin to background neu move freely. Wel, gyda hwn, dwi eisiau ddweud fod yn gefndir, felly na i ddewis pin to background. A dyna ni, dyna'r cefndir geometrig na mewn ar y dudalen. Right, nôl i'r porwr te i gael symud ymlaen. Right, nawr te, beth cyntaf sy'n eisiau ni wneud nawr yw enw eich dosbarth chi. Nawr, falle bod dim enw gyda'ch dosbarth chi, falle mai just blwyddyn 3 yw enw'ch dosbarth chi, neu blwyddyn 5, neu beth bynnag yw'ch blwyddyn chi. Ond fi'n gwybod mae rai ysgolion hefyd enwau ar gyfer eu dosbarthiadau. Felly, os ydych chi enw i'r dosbarth, yna rhowch hwnna. Nawr, cyn bod fi'n dod draw i wneud y sesiynau byw yma llawn amser, o'n i'n gweithio mewn ysgol, ysgol maes y Gwendraeth, a enw yn osbarth i oedd 8 non. A maen nhw just a bod yn 9 non nawr, achos maen nhw'n mynd i fynd i flwyddyn 9 flwyddyn nesaf. Felly, dwi'n mynd i roi mewn fan hyn fel enw'r dosbarth 8 non oedd enw'r dosbarth o dy fi. Right, nawr, rhowch eich enw yn eitha mawr ar dop y dudalen. Dwi'n mynd i gadw tym bach o le, achos ni'n mynd i roi tym bach rhag o'r destun fyna, yn dweud atgofion 2023/24. Iawn, felly dyn ni ddim yn moyn llanw reit ar draws, gadwch tym bach o le, ond yn amlwg mae angen i ni newid y ffont yma, mae'r ffont yma'n ddiflas. Felly, beth am i ni fynd i'r ffontiau argymhellir fan hyn, gweld y cyfan, a dwi eisiau ffont, chymod, sy'n edrych yn bach o hwyl. Mae hwn yn cool, dwi'n hoffi hwnna. Sgrolio lawr. Dwi eisiau gweld pa ffontiau sydd yn neud y siapau yn enw'r dosbarth yn edrych yn ddiddorol. Fi'n licio'r yn fawr yna, hwnna'n cool, fi'n hoffi hwnna. Fi'n licio hwn hefyd, dwi'n hoffi hwnna, mae'r yna, y siapau yna, a mae'r cromlin ar y top, pob siap yn gweithio'n dda. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Ie, dyna ni, buddies. Beth ddigwyddodd fyna? Dyna ni, tre to. Right, dyna fe. Iawn, dyna fe fyna te, enw'r dosbarth. Nesaf, dwi eisiau testyn drws nesau hwnna, fel chi'n ei weld fan hyn, mewn ffont gwahanol felly, yn gweud fy atgofion, neu just atgofion 2023/24, na beth fi'n mynd i wneud, ie. Felly na i fynd i testyn, ychwanegu testyn, a dwi'n mynd i ysgrifennu atgofion, a wedyn lawr y linell nesaf, 2023/24, fel yna. Gret. Nawr, symud hwn iddi le, lan fan hyn, yn y cornel. A to, mae eisiau newid y ffont, ond dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r un ffont.
Iawn, a mae'r ffont yna yn un hyfryd, ond mae'n tymud bach yn anodd i ddarllen, yn dweud. Felly, mae angen ffont cliriach arna i ddarllen testyn yma atgofion. Felly, na i fynd to i'r ffontiau argymhellyr, gweld y cyfan, dewch i weld beth gai. Nawr te, os yna rhywbeth fan hyn sydd yn glir, sy'n edrych bach o hwyl, falle rhywbeth sy'n edrych fel llaw ysgrifen, pa un a fi am? O, chi'n bod beth? I'n licio hwnna. Ydw, fi'n licio hwnna. Na fe, hwnna fi ddi. Ie, beth yw enw'r ffont na? Ffines. Iawn, hoffi hwnna, ffines. Am y llwyth o ffontiau gwahanol yn yr teulu ffines. Sgrwch ar reina. Neis. Cofiau'r ffont ma. Reit. Nawr, dwi'n mynd i droi falle yr atgofion na, chydig, ar ongl. Dyna ni. A falle lle droi wythnon ar tyma bach ongl hefyd. Ie, gret. Ie, fel yna. Iawn. Roed, fi'n siŵr bod chi'n fisi nawr yn newid eich ffontiau ac yn y blaen. Felly dwi'n mynd i neidio draw, dwi'n neud y draw i'r iPad nawr te i cael ychwanegu ein testyn. Dyn ni gael gweld fel ni'n neidio i'r iPad. Right. O, ni wedi cael sylw wrth Wedi Jones, digon o ddewis o gefndiroedd lliwgar, hoffi'r ein yn fawr. Ie, mae'r gefndiroedd na yn hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti am dy sylw. Right, na de, ni ar yr iPad, dewch i gael ychwanegu testyn. Felly, ar y waelod eich sgrin chi ar yr iPad, na i guddio'r faner sy'n sgrolio fyna nawr. Fe welwch chi fyna ar botwm sy'n dweud done ar y gwaelod. Felly, na i wasgu ar hwnna, done. Iawn, nawr allai wasgu add, text, a beth dwi eisiau gyntaf wel enw'r dosbarth, wyth, non, done. Iawn, dyma'r testyn mewn. Nawr, ydych chi'n cael newid y ffont. Dwi'n sgrolio draw. Pa un o'r ffontiau yma sydd yn neidio mas i fi. Mae hwnna yn ydy'n bendant. Felly, dwi'n hoffi hwnna. Ydych chi'n cael ychwanegu testyn arall te. Done ar hwnna, add, text. A tro ma, atgofion, lawr a fi, 2023-24, done. Right, ffont gwahanol tro ma, rhywbeth sydd ddim yn ei fod tyma bach yn rwyddach i'w ddarllen, fel, dwi'n licio hwnna. Dyma fe. Ar boi. Right, ar un peth nawr, dwi just yn mynd i fod yn newid yr onglet yma bach, llenwi top y dudalen gyda'r ddoi ddarn yma o destyn. Iawn, gret. Draw a ni i'r porwr i gael clatio mlaen. Reit, nawr, mae'n amser i chi ddechrau meddwl at beth yw eich hoff atgofion chi o'r flwyddyn. Chi wedi cael digon amser. Felly, i fi'n meddwl nôl i pan o'n ni yn yr ysgol gynradd nawr, a ydych chi'n gael meddwl, beth oedd fy hoff atgofion ni? Wel, pan o'n ni yn yr ysgol gynradd, o'n i'n mynd i, fi'n siŵr chi gyd yn neud, ni'n cael cyfnod le ni'n mynd i nofio. A chi'n meddwl beth, fi'n joio nofio, fi'n joio mynd i pwll nofio, ond na beth o'n ni'n wir yn mwynhau fwyaf am y cyfnod na, oedd mynd ar y bws bob wythnos i nofio. Felly, mynd ar y bws i'r nofio, byddwn ni'n morio canu ar y bws o'r ffordd draw a cael hwyl gyda'n ffrindiau ar y ffordd i'r gwersi nofio yn yr ysgol gynradd. Felly, dwi yn mynd i ddweud y bws i'r gwersi nofio. Hwna yw'n atgof cyntaf. Felly, draw ar yr ochr chwith, cliciwch ar cyfryngau, a wedyn lan o'r top, dywyswch lluniau, a mewn mynd nawr ydych chi chwilio am rhywbeth fel bus. Iawn. A, mae hwnna'n debyg iawn i'r bus o da ni yn mynd â fi. Mae hwnna'n edrych yn debyg iawn. Felly, lle chi wylio am lun nawr sydd yn mynd i atgoffa chi o'r atgof cyntaf na. Chi'n gwybod beth, dwi'n mynd i fynd am yr un... Dyw'r hewl na ddim yn edrych unrhyw beth yn debyg i'r hewl oedd yn mynd â ni i'w gwersi nofio. Hewl fach oedd ni, droellog drwy'r wlad. Hwna, dwi'n meddwl. Mewn o fe. Gret, so dyna'r llun cyntaf. Just ailfeintio fe, roi fe fyna am nawr.
Beth yw'n ail atgof i te? Wel, yr ail atgof yw, ar ddiwrnod Mabel Gampe, bob blwyddyn, ar ôl y Mabel Gampe, ar ddiwedd y dydd, fydde y blant yr ysgol i gyd a rieni a teuluoedd yn dod i ard yr ysgol a fydde barbecue fawr ar ddiwedd y Mabel Gampe. Felly'r barbecue ar ddiwedd y Mabel Gampe, hwnna'n un o'r hoff atgofion ni. Felly, na i jyst chwilio am barbecue, fel yna, a barbecue, a ie'r math yma o beth oedd e. Barbecues bach fel un o dan ni. Mas ar y iard, yn cofio. Rhywbeth fel hyn, falle. Chi sgroliwch, dewch o hyd i'r lluniau sydd fwyaf tebyg i beth i chi'n trial i ddangos. Dwi'n meddwl falle un o'r rai cyntaf yna. Ie, hwn. Dyma fe. Hwnna. Na fe, na'r ail lun mewn. Alright te, beth yw'r trydydd un te? Wel, dangos yn od fan hyn nawr, dangos yn oedran fan hyn, achos fi'n siŵr felly bod ddim hawl wneud hyn rhagor, ond pan o'n i yn yr ysgol gynradd, oedd coeden fawr dyn ni ar ochr y iard, a fydden ni gyd yn mwynhau dringo'r goeden yna. Fydden ni gyd oedd hi'n goeden ardderchog i ddysgu dringo cod yna fe, achos oedd boncyffion llorweddol yn mynd ar draws, oedd e bron o fod fel dringo ysgol dringo'r goeden yna. Felly, yr atgof arall sydd â fi yw dringo'r goeden fawr. Felly, yna i fynd am climbing tree. Na i trial hwnna. Climbing tree. Dyma ni. Ie, a bydden ni'n neud busnes mawr, yn hongian o'r goeden. Hwna'n union fel i fi'n cofio fe. Reit, dyma fi. Felly mae da fi 3 llun. A nawr, ar gyfer y pedwerydd peth, meddyliwch am falle rhyw wrthrych neu peth neu person sydd yn dod o'r gofion i chi, achos ni'n dynnu'r cefndir, ni'n mynd i wneud remove background, tynnu'r cefndir ar yr un yma. Felly i fi'n cofio pan o'n i'n blwyddyn 6, wnaethon ni gael cyfle i ddylunio gardd newydd i'r ysgol, gardd blodau newydd i'r ysgol, a wedyn ar ddiwedd y blwyddyn wnaethon ni blannu'r ardd. Felly, dwi'n mynd i'r chwilio i'r cyfryngau fan hyn, a na i jyst chwilio am gardening, a dwi'n mynd i ddewis llun gan gofio bod fi'n moyn tynnu'r cefndir. Nawr, mae Express yn ei jobyn go dda o tynnu'r cefndir, ond allwch chi helpu'r broses gan ddewis lluniau sydd â chefndir plaen yn barod, fel hwn er enghraifft. Mae'r cefndir gwyn plaen yna yn mynd i fod yn haws i Express i dynnu fe na rhywbeth mwy prysur. Right, nawr te, dewch i ni gael tynnu'r cefndir o'r llun yma gan just glicio ar y ci cyfeillgar fan hyn a tynnu'r cefndir, a fydd y cefndir yna yn diflannu bron yn syth. Dyna fe. Great. Right. Nawr, fi'n siŵr bod chi yn fisi nawr yn trial cael gafel ar eich lluniau. Felly peidiwch y poeni, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr a wneud yr un peth, felly mae amser gyda chi. Right, draw yn i'r iPad. Dyma fe. Ar y gwaelod, dwi'n mynd i wasgu ar add, a dwi'n mynd i ddewis Adobe Stock. A dewch i fi gael chwilio am yr un cyntaf sef bus. Dwi wedi cael ping-pong fyna nawr, e-bost wedi cyrraedd. A i weld nawr os mae rhywun yn gweud helo yw i ni gael rhoi fel lan ar y sgrîn. Felly, na ddewis hwnna add 1. Dewch i ni gael gweld. Nage, rhyw e-bost i'w flas am rhywbeth arall yw e. Na fe, dim ots. Right. Mae'n ni. Right. Gyda'r llun ma tro hyn, dwi eisiau move freely, achos dwi eisiau bod fi'n gallu symud y bws ma o amgylch. Na fe. Great. Right. Done ar y gwaelod. Add. Adobe Stock eto. Yr ail atgof oedd barbecue. Felly na i chwilio mewn fan hyn am barbecue. Na fe. A dyma ni. Dewis y llun. Tapio arno fe. Unwaith i chi'n gweld y tic glas ar y llun, allwch chi wasgu add 1 ar y top. Move freely. Na fe. A dwi'n gwneud un peth. Done ar y gwaelod. Add Adobe Stock.
A dwi'n mynd i chwilio am y trydydd atgof, sef dringo'r goeden, climbing tree. Iawn na fe, dewis y llun. Add un, move freely. Done ar y gwaelod. Ar un ola te, add, Adobe stock. Gardening, tro hyn. Gardening. Gret. Os o'r rhywbeth gwahanol fan hyn i rai, dwi'n gweld yr un nes i ddefnyddio. O, dyma ni, edrych ar un mate. Na. Add un. Move freely. A dwi eisiau tynnu'r cefndir, felly o dan edit, dwi'n gwasgu remove background. Iawn. A na fe, hwnna wedi wneud. Gwych. Right, draw i'r poror i ni gael symud ymlaen. Right te. Wel, nesa i fi yn mynd i fod yn cylch droi rhain, ac yn ail feintio nhw chydig. Ni moyn bod e'n edrych ychydig bach ar hap, ychydig bach yn random, felly mae'n iawn bod nhw'n falle yn gorgyffwrdd i gilydd, falle bod un llun tym bach yn fwy na'r llall, ongle ddim yr un peth, a cofiwch bod eisiau cadw lle tym bach o destun, tym bach o sgrifen hefyd yna ni. Na ni, a falle bod y bwced yma'n pipo mewn ochr y dudalen fel yna. Ie. Gret, nawr te. Nesa, dwi eisiau fe edrych fel bod rhain wedi cael ei sticio ar y dudalen gyda tap selo. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i elfennau fan hyn. A o dan yr asedau dylunio, ni'n chwilio am tape. Tape. A chi'n gweld bod da chi lot o wahanol bethau yma sy'n edrych fel tap selo. Sgroliwch chi lawr, mae mwy ohonyn nhw i gael. Iawn? Felly, na ddod mewn felly a hwn. A be dwi'n gwneud ar yw cynnyddu'r maint, cylch droi'r tap na o amgylch. A to, dwi ddim eisiau i ongl y tap i fod union yr un beth a ongl y llun chwaith, achos dwi eisiau iddo fe edrych bod rhain wedi cael ei sticio mewn draflydd ar hap. Iawn? Felly, chwiliwch am gwahanol fathau o dap. Allan ni hyd yn o'r gyfer yr un dringo'r goeden, achos bod hwnna bach yn beryglus, allan ni chwilio am plaster. Plaster. Na ni. Allan ni ddod mewn. Cofe. A hwn. Iawn. Nawr, dim ond un yr un sydd angen, ond allech chi ychwanegu fwy, os chi eisiau. Os chi moyn rhoi un neu ddoi fach ychwanegol o amgylch y lle, os gysodwch fi. Chi'n bod, mae jyst yn mynd i arddurno fe tym bach yn neisach yn dweud. Right, felly mae da fi'r asedau dylunio na ar gyfer y tap yn sticio pob llun ar y llyfr nodiadau. Mae rhain yn edrych yn gret. Nawr, ar gyfer y llun i chi wedi tynnu'r cefndir, dwi eisiau cael rhyw weiad, rhyw texture tu ôl iddo fe. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r eiconau fan hyn. Ewch i'r eiconau. A jyst chwiliwch am texture circle. Texture circle. A mae llwyth o rai gwahanol fan hyn sy'n edrych fel bod nhw wedi cael eu sgriblo a llaw rhain o rhain rwy'n chwilio am. Wel, rhain maen nhw'n edrych, dyma ni, rhain. Maen nhw'n edrych fel bod nhw wedi cael eu sgriblo a llaw. Dwi'n dwlu'r rhain. Felly, dwi'n iddo mewn a un o rhain. Dyma fe fan hyn. A nawr, dwi'n mynd i newid lliw yr eicon yma i fod yn debyg i un o liwiau'r cefndir. Lle'r glas yma ar y top. I wneud hynny, gyda'r cylch wedi ddewis, dwi'n mynd i ddewis llenwi. Ac yna, dwi'n mynd i ddewis y pipet yma fan hyn. A hofran dros y lliw dwi eisiau, glas gol yma. Clic. A nawr chi'n gweld, mae wedi newid yr cylch yma i fod y lliw glas. Lawr y fe fan hyn. I osod just fyna dros y cwbl.
A nawr dwi'n mynd i lusgo fe reit lawr i waelod y stac heinau. Fel na. Cool. Nawr, allwch chi hefyd o lawr ar anrholoedd tymach, os chi moyn iddo fe fod ychydig yn sgafnach. Meddwl bod hwnna'n gweithio neis, bod yn ysgafnach. Chi'n meddwl beth, dwi'n meddwl bod eisiau iddo fod yn fwy hefyd. Ie, na fe, fel na. Nawr, allwch chi gyfuno rhain. Allwch chi ddod mewn â un arall o rhain, enghraifft felly ar smotiau. A beth am newid y smotiau i liw arall sydd â chi ar eich dyluniad? Dwi'n gwneud yr un peth. Na fe, rhoi fe lawr fyna, a wedyn reit lawr i'r gwaelod, felly o flaen yr un glas, a to dod lawr yr anrholoedd. Ie, a mae e jyst yn ychwanegu gwaead diddorol lawr fyna yng nghornel gwaelod ochr dde y dudalen. A mae e'n atseinio hiwiau sydd dan ni'n barod. Dyna beth sy'n effeithiol yno fe. Mae'n defnyddio y glas a'r pinc yna sydd da fi yn y cefndir. Iawn de. Reit, fi'n siŵr bod chi yn fysi yn arbrofi gyda'r syniadau yna nawr. Felly ai draw i'r iPad nawr te i wneud rhywbeth tebyg. Dyma ni ar yr iPad. Reit, beth cyntaf nes i o just dechrau cylch droi, ailfeintio, gorgyffodd rhain tyma bach, fel bod nhw chymod, yn edrych ar hap, dyna fe, a wedyn oedd yr offer garddio ma'n fawr dy fi fan hyn ar y gweilod. Na fe, fel na. Iawn, gret. Nawr te, dewch chi gael fynd dod o hyd i'r tap yma te. Felly mae'r tap ar yr iPad, os dewch chi wasgu ar Add, Design Assets, chi'ch chi chwilio mewn fan hyn am tape. Tape. Nawr, mae rai gorau fan hyn bellach lawr, dyma ni, chod mae rai lliw sgleiniog yma'n cwl. Dwi'n hoffi rain, y rai streipiog. A beth sy'n gred ar yr iPad yw bod chi'n gallu dewis y tri gyda'i gilydd a'i ychwanegu nhw mewn un shot. Felly yna ddewis un rain, clic, na fe. E-bost, sgwni os mae rhywun yw hwnna'n yn gweud helo, gawn ni weld nawr. Felly, dwi'n dewis hwnna, un, a wedyn yna ddewis un arian hefyd, felly 2, sgrolio lawr, cadw fynd. Mae rai patrymog fan hyn. Mae'n glitter. Ie, rhaid glitter. 3. A wedyn, add 3 ar y top, drws nesau'r bar chwilio. A dyma nhw. Reit, a nawr, allai symud nhw iddi lle. Cofiwch bod yr ongl ar y tap yn mynd i edrych yn well, os mae e yn wahanol i'r ongl y llun. Fel na. Mae'r tap arian yn cwrdd nhw e. Noffi hwnna. Yr un sgleiniog yma. Gret. Dyna'r tap yn ei le. Dych chi'n efe rhywun yn gweud helo oedd hwnna? Neu fe e-bost diflas ar y cyddau? Na, e-bost diflas ar y cyddau. Yn cael sawl e-bost diflas. Sawl un. Drwy'r dydd, pob dydd. Right. A wedyn cefndir i'r offer garddio na, felly na i wasgu done fan hyn, na i fynd i add, a eto dwi'n mynd i design asset, a na i chwilio to am texture circle. Texture circle. Chwilio. Nawr te, dyma ni, mae rai diddorol mewn fan hyn. Nawr, ar yr iPad, dyn ni ddim yn gallu newid y lliw mor hawdd, chydig yn noddach i newid y lliw, felly falle na i ddim, falle na i just dewis un o'r rhain, dod mewn â fe, a gadael e yn y lliw mae e'n dod yno. Allech chi ddefnyddio yr effaith deuliw, duotone, i newid y lliw, os ych chi eisiau. Felly, mae modd wneud e, ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd i. Rhaid, pa un a fi am te? Right, I am Honda, dwi'n meddwl. Ia. A adun. Na fe, mewn. Gret. Cynyddu'r maint lawr a fe. A na, fi eisiau danfon hwn i'r cefn. Nawr, i ddanfon i'r cefn, fi eisiau chi fynd i order, a i llusgo hwnna ar draws i'ch chwyth fel la. A nawr mae'r smotiau yna yn y cylch yn y cefn, chi'n gweld? Nawr, allan ni ychwanegu un arall fyna hefyd, ond dwi'n meddwl bod angen ar gyfer hwn. Hwna'n gweithio'n gret. Iawn!
nôl i'r porwr te, i ni gael gorffen yr weithgaredd gyntaf yma. Iawn, beth sy'n dod nesaf? Wel, y testyn sy'n dod nesaf. Felly, ar gyfer y testyn, dwi'n mynd i ddyblygu y blwch testyn yma gyda'r ffont sy'n chydig yn haws i ddarllen. Felly, na i ddewis y ffont, dewis y blwch testyn yma, a wedyn defnyddio'r botwm dyblygu sy'n fan hyn. Dyblygu. Nawr, bydd eisiau i'r sgrifau yma i fod ychydig yn llai. Pendant. Iawn. Lan i chi faint yn llai. A falle hefyd bydd eisiau chi lusgo fe i dop y stac einau. Roed, nawr te, y bws i'r gwers... Y bws i wersi nofio. Ie, na fe. A wedyn, wthio hwnna rownd, gret, rhywbeth fel yna. Ideal. Nawr, allech chi fod yn rhoi fe o dan y llun, uwch ben y llun, beth bynnag sy'n gweithio orau i chi o ran eich dyluniad y gweud y gwir. Felly bod hwnna'n gweithio eitha neis. Fyna, ydy. Right, ie, ydy, hwnna'n siwto fyna. Ydy, y bws i wersi nofio. Right, dyblygu hwnna nawr te. Draw fan hyn, barbecue. Barbecue, barbecue. Diwrnod, mabol, gampau. Ie, na fe. A dwi'n... Cofiwch gewch chi droi rhain hefyd. Ie, na fe. Dyblygu hwn. Lawr a fe. Dringo'r goeden fawr. Dringo'r goeden fawr. Bychnod bach ar hwnna, dwi'n meddwl. Dringo. Bydd yr enna. Dringo'r goeden fawr. Dyna ni. Ie. A wedyn, plannu'r ardd. Plannu'r ardd oedd yr un olaf. Lawr a fe. Plannu'r ardd. Ni'n gael rhoi hwnna mewn yna'n agos i'r offer garddio. Gwych! Nawr, chymod, allan ni fod yn rhoi'n enw hefyd. Mae hwnna'n syniad da. Nhw rhoi enw ar waelod yr dyluniad. Chymod, falle bod chi'n mynd i ffindo nawr bod lle gyda chi i gynyddu maint blach y testyn, symud pethau rownd yma bach. Nawr bod chi'n gweld, falle allwch chi'n neud ambell i lun yn fwy hyd yn oed. Chymod, lle hwn i fod yn fwy, gallai. Iawn. Ie, enw, syniad da, enw. Dych chi'n gael dyblygu hwn. Dyblygu. Newid hwn i... enw i. Nawr, ar gyfer eich enw chi, felly newch y ffont o'ch bach yn llai. A beth i orau? Wel, chi'n chi roi fe reit yn y canol, neu yn y cornel. Chi'n chi roi fe yn y cornel top, lan fan hyn. Lan fan hyn. Iawn. Dwi'n mynd i roi fe lawr. Mae cwtch bach neis iddo fe fan'na, dwi'n meddwl. Oes. Gret. Roed, beth sy'n rhoi teitlu hwn. Felly, cliciwch lan ar y top. Atgofion 23-24. Na fe. Atgofion 23-24. Nawr, beth allwch chi wneud gyda hwn? Wel, allwch chi lawrlwytho fe i argraffu fel PDF. Felly, llwytho i lawr a dewis PDF, os ych chi eisiau argraffu fe. Os chi'n mynd i roi hwn yn eich ffeiliau digidol, felly ar fy ffeiliau J2E neu Google Drive, yna bydden ni'n lawrlwytho fe fel PNG ac yn llusgo fe mewn i'r folder yna. Neu, os ych chi moyn bod pobl yn gallu clico'r ddolen, clico'r link mwyn gweld eich gwaith chi, yna allwch chi glicio ar rhannu, cyhoeddi i'r we, a mae hwnna'n mynd i roi dolen i chi wedyn. Unrhyw sy'n clicio arno fe, bydden nhw'n gweld fel hyn yn fawr ar y sgrin, wedi cyhoeddi. Right, diolch ni gofyn draw i'r iPad te i orffen yr testyn a sôn am sut i arbed. Right, i ni ar yr iPad. Felly, chi'n gwybod beth dwi'n ei wneud nawr? Dwi'n mynd i ddyblygu'r blwch testyn top na. Felly, dwi wedi dewis y blwch testyn top, a o dan edit, dwi'n dewis duplicate. Lawr o fe, fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i gylch droi fe, newid y maint tyma bach, dyma fe, a nawr, tapio ddwywaith, tap tap. Y bws i wersi nofio.
Done. A wedyn allai symud hwn nawr a'i osod e yn ei le. Nawr, cofiwch hefyd ar yr iPad bod chi'n gallu pinsio mewn, sy'n mynd i helpu. Right, na i ddyblygu hwn, edit, duplicate, na fe, lan a fe i fan hyn. Troi hwnna. Barbeciw diwrnod mabol gampau. Dyna ni. Na fe, yn ei le. Lawr â ni, dyblygau hwn to te, edit, duplicate. Lawr â fe. Tap, tap. Dringor goeden fawr. Bychnod. Done. Iawn. Na fe. Ac ar un olaf, edit, duplicate. Tap, tap. Plannu'r ardd. Done. Cylchdroi. Le mae hwn yn mynd i ffitio... O, ge ffitio mewn yn nghanol y llun. Neith. Na fe? A wedyn allan ni ddyblygu tord gwrs ar gyfer fe enwi ar y gwaelod fyna. Right, sut i ni'n rannu ar yr iPad? Wel, ar yr iPad, i ni yn gwasgu ar y bwced gyda'r saith yn pwyntio i fyny, sy'n right yn y cornel top ochr dde. Mae'n dweud preparing your file. A wedyn os dwi'n dewis save image, mae'n am ni arbed hwn i'r camera roll ar yr iPad i gadw fe'n saff. Neu ysgroliau draw i'r dde, mae da chi copy link fyna er mwyn cael y ddolen i bobl glicio arno fe a gweld hwn wedi gyhoeddi. Iawn, a dyna ni. Wedi gorffen yr her gyntaf ar yr iPad hefyd. Right. Right, ni'n barod i symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Ond, cyn bod ni'n neud hynny, ffafr bach i ofyn, os ych chi yn gwylio ar YouTube, right nawr, byddwn ni yn gwerthfawrogi yn enfawr, ych bod chi'n hoffi y fideo yma, a hefyd, athrawon, os allwch chi dan ysgrifo i'r sianel Ysgol Digidol, byddai hwnna'n help enfawr, achos bydd e'n meddwl bod chi'n gweld yr holl bethau newydd sy'n mynd i gael ei roi mas ar y sianel na. Dim jyst y gwersi byw, ond pecynnau wersi yn cael ei roi at ei gilydd. Mae cyfres arlunio ar y ffordd, mae'r un cyntaf lan yn barod ar gyfer arlunio clymau Celtaidd. Felly, cerwch chi edrych ar hwnna. Ond tan ysgrifwch os gwelwch yn dda, mae'n help enfawr i fi i gadw'r sesiynau Cymraeg yma i redeg. Felly, hoffi a tan ysgrifo i'r sianel. Nawr hefyd, os ydych chi yn athrawon yn tynnu unrhyw luniau o'r sesiwn yma ac yn postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol, fel bod chymod cymdeithas o amgylch yr ysgol yn gweld yr gweithgareddau hwyl i chi wneud, yna tagiwch fi mewn fyd, fel bod fi'n gallu gweld beth i chi wedi bod yn gwneud. Fi'n dwlu gweld postiadau ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly, os ych chi yn postio, just tagiwch fi mewn hefyd at Adobe Edu, a bydd tîm addysg Adobe yn gweld e, at Ysgol Digidol neu at Meredudd neu at Meredudd Jones, ble bynnag ych chi'n gallu dod o hyd i fi, byddai'n gweld rhain i gyd, ond at Adobe Edu, a bydd y tîm Adobe yn gweld e hefyd, a maen nhw wastad yn gyffroes o weld sesiynau cyfrwng Cymraeg yn mynd mlaen hefyd. Right, iawn. Bwrwn ni mlaen te, nôl yn ni i fynd i edrych ar yr ail weithgaredd. Right, draw i'r porwr te, please. Nid yr iPad, dyma ni. Iawn, ar gyfer yr ail weithgaredd, i ni yn mynd i fod yn wneud y bach o gelf creadigol. Felly, meddyliwch am, yn lle edrych nôl ar y flwyddyn sydd wedi bod, drychwch ymlaen nawr i wyliau'r haf. Meddyliwch am rhywbeth hoffech chi, neu chi yn mynd i fod yn wneud dros yr haf. Pethau fel rhywle i fynd, felly rhywle i chi'n gwybod i chi'n mynd, neu rhywle i chi'n moyn mynd, neu rhywle i chi'n gobeithio mynd, neu pobl i chi'n gobeithio gweld, neu gemau i chi'n edrych mlaen i chwarae dros yr haf, neu rhyw weithgareddau i chi yn disgwyl mlaen i wneud achos bod chi'n mynd i gael fwy o amser sbar ar eich dwylo. Right, felly meddyliwch am weithgaredd neu rhywbeth i chi moyn mynd, rhywle i chi moyn mynd dros yr haf, a byddwn ni'n creu dyluniad cwl ar gyfer hwnna nawr ar Express. Right, nawr te,
Draw ar Adobe Express, mae eisiau ni i fynd nôl i'r dudalen cartref. Felly, cliciwch ar yr A fawr fan hyn, yr ochr chwith, a mae hwnna'n mynd nôl â ni i dudalen cartref Adobe Express. Nawr, y tro yma, i ni yn mynd i fod yn creu graffig eto, ond dwi ddim yn mynd i wasgu ar y botwm mawr. Dwi'n mynd i ddau ddi. Am i fi'n agor yng ngheg, siw gwybod. Dyn ni ddim yn mynd i fod yn clicio ar y botwm mawr gwyrdd, ni moyn dyluniad sgwar y tro yma. Felly, mwyn dechrau dyluniad sgwar, cliciwch ar yr cylch glas gyda'r arwydd plus yna fe, a dewiswch y maint safonol sgwar sy'n fan hyn. A dyma ni. Right. Nawr, beth sy'n eisiau chi wneud yw meddwl am beth yw'r lle neu'r weithgaredd neu beth bynnag chi moyn dangos a jyst un llun. Nawr, ar gyfer y llun yma, y ffotograff yma, bydd angen bod ni yn tynnu'r cefndir. Iawn, mae angen bod yn lun neu ni'n gallu tynnu'r cefndir, ond mae e hefyd yn lun neu ni moyn bod na gefndir. Iawn, felly dim rhywbeth gyda cefndir gwyn, ni moyn bod yna gefndir i'r llun, ond ni moyn bod yna rhywbeth amlwg ar y llun fel bod e'n gallu tynnu'r cefndir hefyd. Ond fi'n gwybod, mae'n swnio bach yn gymleth. Nawr, rhywbeth fi'n cofio ni wastad yn mwynhau wneud, oedd trefn ni mynd i wersylla yng ngardd un o'r ffrindiau. Oedden ni ddim yn mynd unrhyw le pell na posh, ond ni'n mynd â pebyll, a tent, i ardd gefn un o'r ffrindiau, a creu o ffrindiau yn gosod pabell yn yr ardd, a cysgu dros nos mas yn yr ardd. A ni'n meddwl, oedd hwnna'n antur fawr. Felly dwi'n mynd i chwilio am camping. Camping. Dyna ni. Right, nawr. Mae eisiau llun le i chi'n mynd i fod yn gallu tynnu'r cefndir, iawn. Felly, chymod, dwi ddim yn siŵr os byddai hwnna'n gweithio'n dda iawn. Felly mae angen bod yna rhywbeth amlwg yng nghanol eich llun chi, bydd e yn gallu canolbwyntio arno a tynnu'r gweddill i ffwrdd. Felly dwi'n meddwl byddai hwnna ddim yn gweithio'n gret, achos does dim byd amlwg fyna i gadw a rhywbeth arall i dynnu. Mae hwn yn mynd i weithio, achos mae yna berson a pabell fan hyn. Nawr, pan dwi'n tynnu'r cefndir ar hwn, mae yna llai byddai ni'n dychmygu yn mynd i gadw just y person, neu mae'n mynd i gadw'r person a'r babell. Ond byddai unrhyw un o'r ddoi na'n iawn i fi. Felly, na i drial e. Na i ddod mewn ar llun. Ar ôl i chi ychwanegu'ch llun, mae eisiau chi i lenwi'r canfas, iawn, ond dwi ddim yn mynd i osod e fel cefndir y dudalen, achos mae eisiau fi lenwi'r canfas, ond wedyn mae eisiau fframio fe. Achos mae beth bynnag i chi'n moyn bod y cefndir yn cael ei dynnu wrtho fe, tua canol y llun. Felly, dwi eisiau bod y person yma sy'n campo yn gwersylla, felly, dyna ni, yng nghanol y dyluniad. Rhywbeth fel yna. Right, nawr. Be dwi'n mynd i nawr yw dyblygu hwn. Dyblygu'r llun yma, fel bod dau gopi union yr un peth da fi o'r un llun. A pan ych chi'n dyblygu fe, peidiwch â ailfeintio'r un newydd. Mae eisiau bod y ddau fersiwn o'r llun yn union yr un maint. Iawn, felly dwi'n mynd i ddyblygu. Fel yna. A dyma ni, chi'n gweld, mae da fi doi o'r ein ar, a dwi'n mynd i gadw nhw'r un maint. Peidiwch â ailfeintio y copi. Achos ar y copi yma nawr, dwi'n mynd i fod yn tynnu'r cefndir. Clicio ar tynnu'r cefndir. A dyna ni. Right, dewch ni gael gweld. Dyma'r un top gyda'r cefndir wedi dynnu. Ie, chi'n gweld, mae wedi cadw'r babell a'r person. A mae hwnna'n gret. Right, a'r peth ola sy'n eisiau chi wneud, eich jobyn ola chi wedyn yw gyda'r un yma ar y top, sydd a heb gefndir yw, mae eisiau cael hwn yn union dros ben i le ar yr un gwaelod, fel bod ni'n cuddio'r un gwaelod. Nawr, os mae hwnna'n anodd, beth sy'n gallu helpu chi yw i ddefnyddio yr seithau ar eich bysellfwrdd chi, yr arrow keys. Iawn, fyny lawr y dde a chwith. Right. Nawr, mae reina yn mynd i, chi'n gweld, symud yr llun just un pixel ar y tro i'r chwith ac i'r dde. A mae hwnna'n mynd i helpu chi gael
union yn y man cywir. Right, nawr, dwi'n siŵr chi'n yn gofyn, wel, beth yw pwrpas neu na? Beth yw'r pwynt o dynnu gefndir a wedyn rhoi fe'n union le oedd e, achos mae'n edrych yn union fe oedd y llun pan oedd just un dynnu. Felly, bach o mynedd nawr, a bydd na reswm yn dod yn amlwg pan mynd i wneud hwnna. Nawr. Right, dwi'n mynd i wneud o draw i'r iPad a te i wneud yr un peth. Iawn? Dewis llun, dyblygu'r llun, tynnu'r cefndir o'r fersiwn sydd yn y blaen, a wedyn leino'n lan yn berffaith. Right te. Ar yr iPad, dyma fe. Nawr i fynd nôl, cod ar top o'ch chwith, mae rhaid i fotwm i fynd yn ôl. Felly dwi yn tapio'r hwnna, a ni wedyn yn gallu mynd i home ar y gwaelod a dechrau prosiect newydd. Nawr, i ddechrau prosiect sgwar ar yr iPad, mae eisiau chi i ddewis, reit o'r ochr chwith, yr ail un mewn fyna o custom size, sef Instagram posts. Instagram posts. A mwyn am ni roi cynfas sgwar i chi. Dwi ddim yn moyn testyn. A dwi'n mynd i ddeleia. Delete. Dyna ni. Right. Nawr te, dwi'n mynd i wasgu add. A wedyn Adobe stock. A chwilio am y peth yma dwi eisiau i weld. Felly, na i chwilio am, chwarae pêl-drod ar y traff. Beach, football. Chwarae pêl-drod ar y traff. Yna'n rhywbeth ni wastad yn mwynhau i wneud. Os oedd yr tywydd yn caniatáu, eich ar rounders yn rhywbeth yn ni wastad yn joio wneud fyd. Na ddewis hwn, pêl-drod ar y traff, add un, a move freely, nid pin to background, move freely. Oherwydd, chi moyn bod chi'n gallu fframio fe fel bynnag i chi eisiau. Iawn? Felly, na wneud hynny. Chwarae fi eisiau bod y person yma sy'n chwarae pêl-drod tua canol yr canfas. Right, na fe yn ei le. Dyblygu hwn nawr te. Edit, duplicate. Iawn, dyma'r copi, chi'n gweld? Peidiwch ailfeintio fe, cadwch ar un size, a wedyn remove background. A dyna fe, wedi wneud, a nawr dwi eisiau hwn union yn ei le. Nawr, mae cael yn union yn ei le ar yr iPad yn gallu bod yn anodd, iawn, felly pinsiwch mewn i chi gael i wneud yn haws. Right, dyna fe, iawn. Nawr, cam cyntaf te wedi wneud ar y porwr a'r iPad, ewn ni mlaen i'r cam nesaf nawr te, sef testyn. Iawn? Felly, chi'n gallu gweld bod dynnu testyn yn gweud dyma'r haf. A mae'r effaith yma'n cwl achos mae'r llun fel sef e rhwng y testyn. A mae'r testyn rhwng y llun. Achos mae'r amlinell y testyn o flaen yr llun, ond wedyn, mae'r heinen plethu gyda'i gilydd mewn ffordd ddiddorol iawn. Right, dewch i ni gael ychwanegu'r testyn te, dyma'r haf. Felly dwi yn mynd i glicio ar testyn ar ochr chwith. Ychwanegwch eich testyn. A dyma'r haf ebychnod. Right, nawr, mae eisiau ffont trwchus arna. A dwi hefyd yn mynd i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Dyma ni. A dwi'n mynd i wthio fe, dyma ni, dwi eisiau bod e ar ddwy linell gyda'r haf yn fawr. Right, ffont mawr trwchus os gwelwch yn dda. Felly na i fynd i'r ffontiau'r gymhellur. Gweld y cyfan. Sgrolio lawr. Chwilio nawr, dangos mwy. Dwi eisiau ffont mawr trwchus. Waw, mae rai o'r ffontiau yma yn rhyfedd. Ydyn nhw? Waw. Beth yw hwnna? A ffontau? Wel. A dwi'n eisiau rheina am nawr, ond na i gofio am rheina. Ffont mawr trwchus. Dim un o'r ein yn fawr ac yn trwchus, oes e? Felly bydd rhaid fi fynd nôl te, a bydd rhaid fi sgrolio. Nawr, os chi moyn ffont trwchus, rhywbeth tric bach i chi, lan fan hyn le mae'n dweud enw'r ffont, ac yw'ch chi chwilio fan hyn am rhywbeth fel heavy,
A wedyn, wnaeth e ddangos pob ffont sydd â fersiwn trwm ohono fe. Chi'n gweld? Felly mae pob un o'r ein yn rhoi trwchus. Gret. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl, ie. Ie, dyma fe. O, mae hwnna'n un trwchus hyfryd. Nawr, chi'n gweld, yn y teulu, chi'n gweld hefyd, weithiau gewch chi hefyd enw math ffont black. Mae hwnna hefyd yn meddwl bod e'n mynd i fod yn drwm. Ond mae hwnna'n gweithio'n gred, yr un hefi yma. Nawr, beth dwi'n gwneud nawr yw llenwi, bron o bod llenwi lled yr papur yn gyfan. Iawn? Dwi'n mynd reit i'r ymyl, dwi'n mynd i adael ychydig o fwlch. Fframio fe yn hafal fel bod y bwlch yn debyg o amgylch y top a'r ochrau. Iawn, a dwi'n mynd i gau'r bwlch y llinellau yma. Fel yna. Ie, gret. A chi moyn wedyn bod hwn yn gorgyffwrdd gyda yr person sydd gyda chi fan hyn. Roet, nawr te, gyda'r testyn a'n i le, be dwi'n mynd i nawr yw roi fe rhwng y ddau lun. Chi'n gweld? Mae'n rhoi effaith cool i ni fel hyn. Nawr, gyda'r testyn sydd gyda ni'n y cefn, i ni'n mynd i ddewis lliw eitha golau ar gyfer hwn. Felly dwi'n mynd i fynd i'r llenwad, a dwi'n mynd i eto ddefnyddio y pipet a pigo mas un o'r lliwiau sydd da ni yn y dyluniad. Chi'n gweld? Felly glas o'r awyr, neu felly gwyrdd o'r gwair, neu'r melyn yma sydd ar y babell. Iawn? Gellu fe hyd yn oed fod, felly'r llwyd y mynyddoedd yna fyna. Felly pigwch liw o'r dyluniad mas, a bydd e yn neud eich dyluniad chi yn y noddach i'w ddarllen. Pidwch o becso fyddwn ni'n sorto hwnna mas nawr cyn bod hir. Dwi'n mynd i fynd am y melyn ar y babell, dwi'n meddwl. Ie, liw hafaidd neis. Ydy, gred. Right. Felly, na i adael hwnna fan am nawr, a i draw yr iPad i wneud yr un peth i chi gael amser i chwarae gyda'ch ffont a lliw y ffont. Right. Dyma'r iPad. Iawn, ad ar y gwaelod, a dwi'n mynd i ddewis text. A dwi'n ysgrifennu dyma'r haf, ebychnod, done. Gret, nawr, ar gyfer yr cynllun testyn dynamig ar yr iPad, mae angen i fi fynd i Align a dewis Magic. Nawr, mae eisiau fi gael ffont trwchus. Chi sgrolwch draw, edrychwch o bell ar y ffontiau, gweld pa un o'r ein sydd yn neidio mas ac sy'n edrych yn drwchus. Mae hwnna yn, dwi? Source Sans, am hwnna'n drwchus. Mae hwnna'n un gret hefyd. Na i fynd am hwnna. A wedyn, y spacing, chi'n bod, dewch a llinellau yn agosach at ei gilydd. Gret. Right. Dewch i fi gael mynd i edit. A wedyn dod lan am maint yr sgrif yna. Mwyaf posib. A wedyn ni'n mynd i roi hwn rhwng y ddau lun arall. Felly ar order, mae eisiau llusgo hwn i'r chwith. Na fe, nes bod e'n mynd tu ôl yr llun yn y blaen sydd wedi cael dorri mas. Peidiwch yn mynd reit draw i'r chwith, neu mae'n mynd tu ôl y ddau lun. Felly dewch o fe i'r canol fyna. Right, a nesaf, mae eisiau newid lliw y testyn yma, ond oes e? Felly na i fynd i text. A chi gweld mae dyn ni'r pipet fyna i ddewis lliw. Felly gallai felly mynd am y coch sydd ar y bel, neu y glas sydd ar gris y plentyn sy'n chwarae. Ie, mae hwnna'n neis. Neu wrth gwrs allai fynd mewn i'r môr a dewis un o liwiau'r môr. Fel yna. Neu'r tywod. O, ie, dwi'n hoffi hwnna, lliw y tywod. Gret. Done ar hwnna. Gwych, wel, chymod beth, fi'n dwlu ar y ddau, ar yr un sydd â fi ar y porwr, a'r un sydd â fi ar yr iPad. Right, nôl i'r porwr de, fi mlaen i'r cam nesaf. Right, nawr, y cam nesaf yw i ddyblygu y testyn yma. Ni'n mynd i ddyblygu'r testyn yma, peidiwch yn newid y maint. Yr un peth, chi'n cofio ni'n neud o'n gyda'r llun, wel nawr ni'n neud o gyda'r testyn. Dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn, dyma fe.
Nawr, mae'r testyn yma yn dod i'r blaen. Felly mae eisiau chi lusgo hwn i dop y stac einau. A to, mae eisiau bod e'n union dros ben y testyn sydd yn y cefn. A fi'n siŵr i chi meddwl to nawr, wel pam i ni wedi gwneud hwnna, beth oedd pwynt roi'r un yn y cefn, achos nawr ni ddim yn gallu gweld e. Peidwch o fecso. Right, gyda'r testyn yma, mae eisiau ni ychwanegu amlinell. Iawn, mae eisiau ni ychwanegu amlinell. Felly, just dewch lan a trwch yr amlinell. I ble bynnag i chi moyn. Okay? Stim rhaid, stim ots ble. Llwch chi fynd reit lan i'r top os chi moyn. Neu, chi'n bod, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i adle tua fyna. Ie, chi'n gweld y bwlch yna rhwng gwaelod yr a top yr a. Dwi'n eisiau cael bwlch na, dwi'n meddwl. Felly, neddol lan a trwch yr amlinell. Ie, i fyna. Ie. Iawn, nawr. Gyda hwn, dewiswch liw arall o'ch dyluniad. Felly ar gyfer yr amlinell, dewiswch liw arall sydd â chi ar eich dyluniad, a felly lliw fwy cryf y tro yma. Felly lliw tywyllach. Iawn? Na drial y glas na, felly yna newid yma bach. Nawr, dyma'r hyd, dyma'r magic fan hyn. Ar gyfer y testyn yma sydd ar y top, i ni eisiau troi'r llenwad yn dryloiw. Felly cliciwch ar y llenwad, a droi yn dryloiw. Ta-da! A nawr, i ni'n gweld y testyn sydd yn y cefn, i ni'n gweld yr amlinell yn y blaen, a i ni'n gweld ein person ni wedyn yn y canol. Nawr, unwaith chi'n gwneud na, gallwch chi arbrofi wedyn gyda felly anrhyloiwedd yr amlinell. Na fe, rhywbeth fel hyn. Achos fi'n gweld yna rhy grif, dwi'n gweld e'n gorchuddio y person yn ormodol. Felly, na i ddod lawr yr anrhyloiwedd na. Ie, i ddangos fwy o'r person. Rwy'n gallwch chi wneud na hefyd gyda'r testyn yn y cefn. Gallwch chi ddewis hwnna, dod lawr yr anrhyloiwedd ychydig bach. I ni gael gweld trwyddo'r testyn na. Nawr to, arbrofwch gyda felly lliw yr amlinell. Iawn, felly bod angen i chi fynd yn dywyllach. Rhywbeth fel hyn. Neu, felly bod eisiau chi fynd yn oleiach. Os ydych chi'n gwybod, felly bod eisiau bod e'n wyn. Iawn. Felly arbrofwch, dewiswch liwiau sydd da chi ar y dyluniad. Mae yna rhyw oren fyna ar y babell. Mae hwnna'n gweithio neis. Dwi'n meddwl bod mae'r awyr las yma yw'r hoff un i fi. Ie. Ie. Na fe. Iawn. Gwych. A arbrofwch fel fi'n gweud gyda'r anrhyloiwedd, mae'n bwysig bod chi'n gallu darllen yr testyn. Felly fan hyn nawr, mae'n anodd felly gweld y gwaelod yr bychnod. Felly falle bod eisiau'r anrhyloiwedd na i ddod lan tyma bach. Ie. Iawn? I wneud yn haws i'w darllen. A nawr cydbwysedd i chi chwilio yno. Chi chwilio am y balans na rhwng gweld y delweddau ond gallu darllen y testyn. Arbrofwch a chwaraewch rownd gyda hwnna. Right. Nôl i'r iPad te, ar gyfer yr un cam. O, dwi wedi cael e-bost, mae rhywbeth wedi pingan. Na, neb yn gweud helo. Iawn, byddai'n iawn de. Right, ar yr iPad, wel, be nes i oedd dyblygu'r testyn, wrth gwrs. Felly, ddewis testyn, edit, duplicate, a gyda hwn, chi'n cofio wedyn dod o fe mlaen i'r blaen. Felly, na i fynd i order, mlaen i'r blaen, a wedyn mae eisiau bod hwn dyna fe yn union yr un man a'r un yn y cefndir. Right. Nawr, i ychwanegu'r amlinell i'r testyn yma, mae eisiau chi fynd i effects a dewis outline. Nawr, o dan fan hyn wedyn, allwch chi ddewis y line thickness. Dyna fe. Nawr, chi'n gweld wedyn, mae yna fotwm yna sy'n dweud transparent text. Tap ar hwnna. A dyna ni, mae'r tu fewn yn wag nawr. Nawr te, beth am newid lliw yr amlinell yma, na i tapio fan hyn, a dewis felly y coch sydd ar y bêl. Ie. Iawn, gret. Done ar hwnna te. Eto, llwch chi fynd i opacity. Chwal, lle ddod lawr ar anrhyloiwedd, os dwi eisiau. Fel na. Hyfryd. Ie. Yeah. Mae hwnna wedi troi mas yn gret. Dwli ar hwnna. Right. Wel, ni bron y bod y ben. Ni'n mynd i orffen ar amser heddi.
Be ni'n mynd i wneud nawr yw just roi'r eisyn ar dop y gacen. Felly, nôl ar y porwr, ni moyn clymu'r dyluniad ma at ei gilydd. Felly, dewch i'r elfennau. Iawn. A i ni'n mynd i chwilio am... Dych chi'n gweld? Na, chi'n gwybod beth, dewch i cyfryngau, lluniau. Cyfryngau, lluniau. Ni'n mynd i chwilio am bwca. B-O-C-E-H. Bwca. Y bwca yw beth sy'n digwydd pan mae goleuadau yn sgleinio i fewn i lens camera a bod o allan o ffocws, out of focus. A chi'n gweld chi'n cael wedyn cylchoedd o ole yma. Mae llwyth o wahanol enghreifftiau fan hyn o bwca. Felly, dywyswch unrhyw un i chi moyn. Dim ots pa un. Iawn, dim ots pa un o gwbl. Dywyswch unrhyw un i chi moyn. Na i drial hwn. Right, a gorchuddiwch eich dyluniad gyda'r bwca yma. Na fe. Right, nawr ni'n mynd i arbrofi gyda y dulliau cyfuno, sgrîn a lluosogi. Na i drial sgrîn yn gyntaf. Iawn? Be mae sgrîn yn neud yw mae e'n cadw y darnau tywyll a cygwared y darnau golau. A wedyn mae lluosogi yn neud y gwrthwyneb, cadw darnau golau, cygwared y darnau tywyll. A penderfynwch pa un o'r reina sydd yn fan cychwyn da. Iawn? Achos does dim un o'n nhw yn berffaith o ben hynna, bydden ni'n meddwl. Dwi'n meddwl mae lluosogi yw'r man cychwyn gorau i fi fan hyn. A nawr, allai ddod lawr ar androloiwedd, dyma bach, a dynnu. Mae wedi rhoi rhyw liwiau diddorol a rhyw oleadau diddorol i fi dros y dyluniad. Nawr, os nag chi'n hapus gyda fe, os nag chi'n meddwl, o na, os hwnna'n gweithio i fi, just dileuwch a triwch chi'n gyda chylchoedd mwy amlwg felly. Iawn, felly rhywbeth fel hwn. A drial hwn. A chi'n gweld mae hwnna nawr, mae'r cornel top ochr dde yna'n amlwg iawn yn dywe. A drial eto nawr te, sgrîn, cadw'r golau cael gwared o'r tywyll. Lluosogi, cadw'r tywyll cael gwared o'r golau. Nawr, sgrîn yn bennad yw'r man cychwyn gorau fan hyn. A na i ddod lawr ar androloiwedd tyma bach. Ie. A mae wedi rhoi yr effaith yma, yr sglein ddiddorol yma i fi dros y cyfan. Roffi hwnna yn fawr iawn. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Draw ni. Na mae'r iPad. Dwi'n mynd i wasgu ar add ac Adobe stock. A dwi'n mynd i chwilio am bwca. A dwi'n mynd i ddewis hwnna. Add 1. Unwaith mae'r tic yn ymddangos. Add 1. Dyna fe. Move freely. Right lan. Cynyddu'r maint. Bych ni gael pincho mas. Cynyddu fe. Dyna ni. Dewis pa ddarn i fi moyn gweld. Lle na i fynd fel yna. A nawr gallai fynd i blend. A na i drial multiply. Waw! A sgrîn. Dwi'n meddwl mae multiply yw ffefryn i fynd. Mae hwnna'n fab. A wedyn dwi'n mynd i fynd i opacity ar ôl lawr o hwnna. Oh, waw. Mae'r lliw porffor yna yn y cornel top yn waw. Hwnna'n wych. Fi'n dwlu ar hwnna. Hyfryd. Right. Rannu, wel mae union yr un broses i rannu a be wnaethon ni gyda'r weithgaredd gyntaf. Felly ar y porwr, byddwch chi'n clicio'r llwytho i lawr, neu rannu a cyhoeddi'r we, a ar yr iPad byddwch chi'n tapo ar y bwced sy'n pwyntio i fyny a wneud yr un beth. Right. Na fe. Wel, chymod beth? Yn credu am y tro cyntaf yn y mywyd, fi bron y bod wedi bennu 5 munud yn gynnar. Wel, 5 munud yn gynnar. Hwna'n newydd iawn i fi. Right, nawr te, cyn bod ni'n gweud ffarwel, dewch i fi gael just atgoffa chi, os i chi yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch mi mewn, please, byddai hwnna'n ardderchog. Mae rai fi ddweud diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar y sesiynau yma. Fi'n gwybod sawl ysgol wedi dod i llwyth ohonyn nhw, felly fi'n gwerthfawrogi hwnna yn fawr iawn. Diolch am eich sylwadau, diolch am ddweud helo. Nawr te, blwyddyn nesaf.
Mae amserau'n blwyddyn nesaf bron o bod wedi cael I chadarnhau yn barod. Mae llwyth o sesiynau wedi fod gyda ni yn dechrau yn syth y mis Medi pan ni'n un ôl, a ni'n barod wedi cynllunio nhw trwyddo i'r Pasg. Iawn? A wedyn newn ni feddwl am Pasg yr Haf yn y flwyddyn newydd. Felly, llwyth ar y gweill I chi. Newch yn siŵr bod chi yn hoffi'r fideo tan ysgrifo'r sianel yma fel bod chi'n gweld y pethau newydd sy'n ymddangos dros yr Haf hefyd. Nawr te, neges bwysig I reina o'noch chi ym mlwyddyn 6. Diolch yn fawr I chi blwyddyn 6 am ymuno gyda'r sesiynau yma. Pob hwyl I chi yn eich ysgol newydd ym mis Medi. Cofiwch am y sgiliau chi wedi dysgu yn Adobe Express. Beth am ddangos i'ch athrawon newydd chi yn yr ysgol uwchradd, y sgiliau dylunio gwych sydd gyda chi. Felly, os maen nhw'n gofyn chi greu poster yn rhywbeth fel la, dangoswch I nhw beth I chi'n gallu gwneud. Y sgiliau gwych yma sydd gyda chi yn Adobe Express. A bydd eich athrawon chi newydd chi'n meddwl, waw! Sgolwch ar waith y plant blwyddyn 7 newydd yma, ardderchog. Felly, pob hwyl I chi yn yr ysgol uwchradd a cofiwch am eich sgiliau Adobe Express. Athrawon neges bwysig iawn I chi, sef, mwynhewch y gwyliau, gadwch y laptop yn yr ysgol, please cymrwch yr amser I ymlacio a ailwefru ar gyfer y tymor nesaf. Bydd gwyliau'r Haf wedi mynd mewn chwyntiad, felly newch y mwyaf o bob diwrnod. Roet, diolch yn fawr I chi am ymuno gyda fi. Mae wedi bod yn hwyl a sbri a welai chi ym mis Medi ar gyfer ein sesiynau ni, ar gyfer blwyddyn ysgol 24-25. Hwyl am y tro, ta-ra ffrindiau.